Ich glaub, ich bin ausgelaufen. Wo? Mei Unnerhose sin batschnass. Soll ich mal kurz, warte, ich weiß nicht, ob ich mich trauen soll. Mei Unnerhose sin batschnass. Das is batschnass. Klebt. Kennst du das Gefühl, wenn's klebt? Warte mal ganz kurz. Bleib grad da. Ich guck mal kurz mal. Ausgelaufen? Nee, es müssen Tränen gewesen sein. Denn der Rest vom Sitz war in Ordnung. Das is ja gut. Aber bei der Temperatur, mein Gott, hey. Ey, was willst du machen? Ich hab auch schon, kennst du die Slip-Einlage? Ja. Die leg ich mal als unter die Achsel. Die sind immer so voll, deswegen lauf ich so heute. Ah, ich hab gedacht, du warst trainieren. Nee. Hallo. Kennen Sie das auch? Kein Bock auf Büro? Sie finden einfach Ihren Rhythmus nicht? Hundsmäßig schlechte Laune? Sie wissen nicht mehr, wo der Hammer hängt? Sie können Ihren Job nicht mehr sehen? Doch zum Glück ist heute Samstag und somit wieder Zeit für Fine R.I.P., erwiesenermaßen nicht live aus dem Proberaum. Bis es kracht. Ja. Entschuldigung, sind Sie der Herr Mertsch? Ja, ich bin ich, ja. Ich wohne da hinne. Ah, ist im Kühlen. Ja, oui, oui. Sehr clever von Ihnen. Ich gehe Sie mal besuchen dann. Oh, merci, merci. Du schwitzt, Schatzi. Was ist denn los? Da is en Rolle dra. Hey, die Rolle, die geht gut auf dem Schotter, gell? Ja. Und? Aber wie sagt man so schön, wie sagt man so schön? Besser schlecht gerollt wie gut getragen, gell? Ja. Hast du dich schon eingerichtet drin? Da drin? Ja. Kannst du aber glauben, ja. Schön, ja. Drei Zimmer, Küche, Bad. So muss sein. Die Villa Kunterbunt, verstehst? Wo sind wir denn heute? Heute in Watt am Rhoi, gell? Wie man so schön sagt. Bei der Schnoke. Ja. Ja, da hinten ist so ein Tümpel. Ich denk, dass wir unser Spaß haben heute mit Schnoke. Aber es war ja letztes Jahr schon ganz geil. Und ich denk, dass da heute viele Leute wieder kommen werden, weil Diesmal haben sie es ist warm. Bühne gestellt, gell? Gescheite Bühne, ja. Also. Oder haben sie Geld ausgegeben diesmal? Es ist doch ins Zeug gelegt. Und es ist warm, die Leute haben Dorscht, weil der Doktor hat gesagt, viel trinken. Ne? Ja. Werden auch viel kommen zum Trinken. Ich denke. Aber rollen wir noch ein bisschen. Die Leute kommen ja nicht wegen uns, die kommen ja wegen Alkohol, verstehst du? Hast du gedacht, die kommen wegen uns? Im Leben nicht. Die kommen nur wegen Woi. Ja. Das ist ein Leben. Also da müsst ihr euch jetzt mal, die fünf Zuschauer müssten sich das jetzt mal angucken. Die stehen den ganzen Tag nur da hinten dran, lassen sich berieseln von der Luft da. Mehr machen sie nicht den ganzen Tag. Stimmt das, Dieter? Ja, fast. Nicht Sag doch einfach, halt dein Maul oder so. Sag ruhig. Und? Schwitzt du immer noch? Moment, ich hab's eben beim Christoph schon gemacht. Ich zeig's dir mal, komm her. Ah, jetzt ist die Linse fertig. Die ist kaputt, die ist trüb. Da sieht man nichts mehr. Mal gucken, wie oft ich das heute noch mach. Ach so, die Leute sollen wissen, wie heiß es ist, oder? Ich bin eh nicht scharf. Du machst dich grad bereit fürs Konzert? Es wird heute Abend, ich hab ein neues Schlagzeug. Und? Es ist der Hammer, es ist Glitzer. Und wenn's furzt, kommt Sternenstaub raus. Das ist wie mit dem Einhorn. Okay. Und wann furzt dein Schlagzeug so? So normalerweise? Kommt drauf an, wann der Philipp wieder Gas gibt. Es wird so geil heute. Ja? Ja. Mit deinem neuen Schlagzeug. Wir machen nachher gleich mal einen kleinen Rundgang. Oh ja. Du erklärst dein neues Schlagzeug. Es gibt kein Becken, das kleiner ist als 20. Sehr gut. Becken mit 20, ja, da tanzt. Party, bis es kracht. Was ist mit euch los? Ein Problem. Seid ihr traurig, oder? Nein, wir sind nicht. Wir sind ganz arg traurig. Wir haben ein Problem. Warum? Guck dir das mal an. Guck dir das mal an. Jetzt beruhig dich erst mal ein bisschen. Ne? Was Word gemacht hat. Unsere Kiste sind leer. Wir haben nichts mehr zum Verkaufen. Was war denn da drin? T-Shirts. Is net wahr, oder? Die haben alles leer gekauft. Das sind doch Barawa, oder? Also da spiele mer nimmi, ganz ehrlich, das kann net sein. Die haben uns ausgeraubt. Die haben uns nackig gemacht. Und nach einer Stunde hab ich gehört, war das Trinke leer. Gibt's nicht, oder? Also entweder, liebe Veranstalter, entweder sagt er im Vorfeld, dass er 400 T-Shirts braucht. Dann bestellt er euch halt einfach, also so, dann bestellt er euch einfach mal ein bissel mehr Woi mit und dann is, da läuft die Sach, verstehst? Ja. Also es liegt nicht an uns. Einmal nach Wörth und alles ist fort. Das ist zu spät, sorry.